La course contre la montre est loin d'être gagnée si le réchauffement climatique ne ralentit pas. On a des enfants, quoi, petits-enfants, qu'est-ce qu'on va leur laisser, hein? Maintenant on sait, alors on peut agir. Des emballages plastiques qui finissent toujours à la poubelle, ça vous révolte. Tout se recycle. L'idée est bonne pour la planète. Il faut se réveiller, maintenant. Vous aimez la planète comme nous, alors Plus de bouteilles en plastique, plus de gobelets. E égale M6 passe au vert, sous l'œil bien sûr de la science. La voiture électrique, elle se démocratise. Ces familles construisent leur maison écolo et moderne. Et c'est un petit bijou en matière de développement durable. Notre devoir, c'est votre devoir à tous. C'est un changement de société. Prêt à agir pour la planète ? Agir, éclairer, échanger, mobiliser. Les antennes du groupe M6 se mettent au vert avec une programmation inédite pour la Semaine Green du 24 au 31 janvier. Groupe M6, engagé par nature.